Hello my gorgeous souls, I'm makeup artist Titley Mukherjee and welcome back to my channel. In today's video, I'm going to share with you guys my Nykaa Summer Super Saver Sale. Why is it so tongue twisting, guys? Why? But anyway, so today I'm going to share all the products that I bought in this sale. And yeah, without any further ado, let's get started. And if you're new here, please do not forget to subscribe to my channel. Give this video a big fat thumbs up. Also do not forget to press the bell button right next to the subscribe button so that you are notified every time I upload a new video. If you are not already following me on Instagram, please do. This is my handle, Titley Mukherjee. I would love to see you guys. And yeah, now let's get started. First product that I will show you guys is the Too Faced Born This Way Super Coverage Concealer. And मैंने ये आप लोगों को बोला था कि this is my फेवरेट कंसीलर एंड ये मैं खरीदने वाली हूँ. मैंने आप लोगों को सेल रिकमेंडेशंस भी दिए थे लास्ट वीडियो में एंड दैट इज एक्जैक्टली व्हाट आई बॉट. सो आई बॉट 2 शेड्स इन दिस. द वन आई हैव इन माई हैंड राइट नाउ इज लाइट बेज एंड मैंने और एक शेड ऑर्डर किया था, वो अभी तक मेरे को डिलीवर नहीं हुआ. सो इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पा रही हूँ, बट दिस इज हाउ द शेड लुक्स and this is my exact skin tone, so this is not brightening or something. So इसलिए मैंने एक और खरीदा ताकि वो थोड़ा brightening हो मेरे ऊपर. And this is the shade. I'll just give you a swatch and this is how it opens up and this is the shade. So this is just my skin tone and it's not brightening at all. Next up is one of the most hyped products on YouTube currently. This is the Swiss Beauty liquid concealer and oh my god, so many of you guys asked me to try this, so finally I had to buy it and I bought the shade in 02. I don't know, every time I think I'm not going to do this, but every time somehow I end up doing this. I don't know what is wrong with me. Anyways, the next concealer, this is the shade. So this will be a little brightening than the Too Faced one, I'm sure. So I'm very excited to try this. इसका बहुत अच्छा reviews है and I cannot wait to tell you guys my opinion on the same. Next from Swiss Beauty, I bought a few more things. So next is this lip gloss. I think this is the only lip gloss that they have. The name is Gloss Me and let me put it on. Wow, that's really glossy. That's actually really glossy and it's not sticky at all, so that's nice. Good, I'm impressed. Next up from Swiss Beauty is their liquid lipsticks, of course. How can it be not? So the shades that I have are 13 and 04. So let me show the swatches to you guys. This is 04 and this is the shade 13. So one lighter shade and one deep dark shade. I'm really excited to try this darker shade. It's been so long that I have applied a dark liquid lipstick. It's been ages actually. So I'm soon going to try this and आप लोग मुझे देखोगे एक dark lip में. Probably I will film a video after this and you will see me in this. Let's see. And next up is from Too Faced Cosmetics Maximum Plump Lip Gloss. And again, this is not a lip gloss, this is a plumper. And again, I have to throw this. Sorry. And this is how it looks, and it actually does plump up your lips. So if you have very thin lips or if you want to have very plump and juicy looking lips, then I think you should be trying this. It is actually really nice. I have plump lips but मुझे फिर भी मज़ा आता है और plump करने में. I don't know. Too Faced पे बहुत ही अच्छा ऑफर था कि आप 3 चीज़ खरीदो and 1 चीज़ you will get absolutely for free. So मैंने 3 चीज़ खरीदी थी, 2 मुझे मिला है, थर्ड वाला नहीं मिला. So I don't know when I'm getting it. I hope Nykaa will not screw me up and they will deliver the product. I don't know, because till now it's showing that they are preparing for the order. So I don't know what is up. ये क्या आप लोगों में से भी किसी के साथ हो रहा है? If yes, please let me know that in the comment section below, because otherwise I have to talk to Nykaa about this. Because मैंने खरीदा ही था so that I can get the third one for free. So if I don't get it by chance, then there will be issues. Next up is the Shadow Insurance. ये भी मैंने आप लोगों को recommend किया था and I told you guys कि ये बहुत ही अच्छा एक आई शैडो प्राइमर है. And अगर आपका आई शैडो बहुत देर तक नहीं रहता है या फिर creases आ जाते हैं या फिर आपके oily eyelids है, then this is the product you should go for. This is how it looks. They say it's 24 hours plus anti-crease eyeshadow primer. So yeah, I've heard so many good things about it, so I'm really excited to try this. So guys, this is what happened.
ये दोनों कंसीलर्स गिर गए. दिस इज कम्प्लीटली इंटैक्ट. एंड स्विस ब्यूटी का हालत आप देख रहे हो, ये टूट गया है. ग्रेट स्टार्ट. इसीलिए मुझे बहुत ही कम प्राइस वाले प्रोडक्ट्स इतने अच्छे नहीं लगते, बिकॉज वो ड्यूरेबल नहीं होते यार, वो ड्यूरेबल नहीं होते. एंड दिस इज वाई आई डोंट रियली गो फॉर cheaper products. That is the only reason. I am definitely on a concealer kick because I again bought my third concealer and this is the Huda Beauty concealer. ये भी मैंने बहुत सुना है इसके बारे में and everyone raves about it. So I am in the shade Coconut Flakes. So ये मैंने shade खरीदा है. I hope this matches me perfectly. और shade matching तो गलत होती नहीं है मेरे से वैसे generally, but I am a little tensed. No, that's okay. That will be fine. That will be fine. A little brighter maybe, but I can manage. So that is how it looks. I'm really excited to try all these concealers, man. Like, पता नहीं, अभी मुझे concealers का बड़ा ही भूत चल रहा है. So ऐसा phases आता है, right? I think आप लोगों के साथ भी होता होगा कि ऐसा phases आता है कि आपको एक टाइम पे concealers चाहिए होते हैं, एक टाइम पे आपको सारे foundations चाहिए होते हैं, एक टाइम पे आपको सारे lipsticks चाहिए होते हैं. So this time I was on a concealer kick for sure. Next up is another liquid lipstick from Wet n Wild and this is a vibrant red. And बहुत दिन से मैंने कुछ रेड नहीं खरीदा था, so I thought कि चलो खरीद लेते हैं. And this is in the shade Missy and Fierce. And obviously all the product links of all the products will be mentioned in the description box below. So अगर आपको खरीदना है, you can directly click from the links and go shop your heart out. So this is the shade. OMG. Can you see? Wow. This is a pinky red. This is a pinky red, but ये थोड़ा ज़्यादा पिंक दिखा रहा है स्क्रीन पे, इतना पिंक नहीं है, but this is definitely a pinky red. And ये बहुत gorgeous है guys. This is my type of reds. Like मेरे को उतने warm, एकदम orangey type के reds इतने नहीं पसंद है. मुझे थोड़े pinky, थोड़े blue toned reds जो होते हैं वो मुझे ज़्यादा पसंद है. So I am definitely going to like it. I'm sure of it. Next up is MAC Cosmetics and I bought two products from MAC. I bought this highlighter called Show Gold and this is how it looks. So this is a peachy pinky highlighter. मेरे पास ऐसे कलर नहीं था तो मुझे लगा कि मुझे खरीद लेना चाहिए. Can you see that peachy goldeny shade? Generally gold highlighters होते हैं, but this one was a little different. ये peachy and goldeny mix है, so मुझे इसलिए ये बहुत पसंद आया. and मुझे बहुत दिनों से मैं सोच रही थी कि कुछ ऑफर आया और मैं इस पे झपट परूँ, and finally that offer came and I bought it without a second thought and I'm loving it. So yeah, this is a very unique highlighter, that peachy gold highlighter. It is not a champagne color, it is not a gold color, but this is a peachy gold color and I am in love with this. With that I also bought the MAC's most cult product and that is Peaches. So this color is called Peaches and it is a very pretty peachy shade. And peachy shades किस पे अच्छे नहीं लगते? Just tell me. कौन से look पे अच्छे नहीं लगते और किस पे अच्छे नहीं लगते? Like this is a universal shade. Fair to medium to tan. Yes, maybe अगर आप बहुत ज़्यादा tan हो, then maybe this will not show up on you. But otherwise it will look gorgeous. And the blush I am wearing today is also this blush. So आप देख सकते हो, I have applied quite a lot of it. So आप देख सकते हो ये कैसा color आता है. And I am totally in love. Like I think this is by far the best blush I have ever bought. Ever bought. Like MAC के भी मेरे पास बहुत सारे blushes हैं. This is by far my favorite. And because I bought those two products, I got this completely for free. And I had told you guys कि please आप ये वाला purchase करना अगर आप मेरे skin tone के around हो. And this is the highlighter in Double Gleam. And oh my god, can you just look at it? Can you just appreciate this beauty? This is so pretty. Look at that blinding glow. Look at that pigmentation. मेरा टैटू कवर कर रहा है गाइज, मेरा टैटू कवर कर रहा है. दिस इज सो नाइस. ये ऑब्वियसली आप अगर फेयर हो, फेयर टू फेयर मीडियम हो, देन दिस विल लुक वेरी गॉर्जियस ऑन यू. बट अगर आप मीडियम या डार्क हो, देन दिस विल नॉट बी दैट सूटेबल ऑन यू बिकॉज दिस इज ऑन द लाइटर साइड ऑफ थिंग्स. लाइक लाइटर शैम्पेन कलर है, थोड़ा व्हाइटिश है. सो ऑब्वियसली अगर आप मीडियम से ज्यादा हो, देन दिस विल नॉट सूट. अदरवाइज फेयर स्किन, फेयर टू फेयर लाइट स्किन, टू गुड, जस्ट टू good. Next product is this Too Faced Damn Girl mascara and this is the smaller version I guess. So this is how it looks and ये मेरे पास already है. So I will give it to one of you guys.
नेक्स्ट आई बॉट दीज रेजर्स, दीज आर माई ऑल टाइम फेवरेट रेजर्स. बहुत सारे रेजर्स होते हैं. पहले मैं टिंकल का यूज़ करती थी, बट नाउ आफ्टर यूजिंग दीज Evior, this is the name, Evior. Obviously I'll link all the things below. This is very nice. Like इसको use करके मुझे इतना मजा आया. Like I use this to shave my eyebrows, my upper lips, my mustache, my peach fuzz. This works amazingly. So I bought three packs of this. एक तो मैंने already use कर लिया है. So बाकी दो अभी दिखाने की हालत में आपको. Now I have a few skincare and hair care products. तो मैं वो आपको दिखा देती हूँ. Makeup is all done. So let's start with skincare. So this is the Zilch. I think this is how you pronounce it. Zilch. Zilch. This is a vitamin C serum and मैं बहुत सारा vitamin C serum use कर चुकी हूँ. So मैंने सोचा कि ये भी थोड़ा use करके देखते हैं. इसका भी reviews काफ़ी अच्छा था. So I thought why not give this a chance. And मैंने ये use किया है 1-2 दिन and I have actually liked it. With that I have also purchased this Laneige cream skin toner and moisturizer. So this is how it looks. ये एक टोनर की कंसिस्टेंसी में जैसा आप देख रहे हो. एक कैन यू सी ये एकदम टोनर की कंसिस्टेंसी में बहुत ही लिक्विडी है, बट समहाउ दिस इज वेरी मॉइस्चराइजिंग. सो आई थिंक दिस विल सूट एवरीवन. अगर आप एंड ऑल्सो इसमें कोई फ्रेग्रेंस नहीं है. सो अगर आप कुछ ऐसा खोज रहे हो जो लाइट वेट होगा एंड बहुत अच्छे से आपको मॉइस्चराइज भी करके देगा, देन आई थिंक दिस विल सूट एवरीवन. ऑयली कॉम्बिनेशन, नॉर्मल, ड्राई, वेरी ड्राई, आई थिंक दिस विल सूट एवरीवन. ऑफकोर्स मैं बहुत ज़्यादा ड्राई हूँ तो मुझे इसके ऊपर थोड़ा मॉइस्चराइजर लगाना पड़ता है. अगर आप मेरी तरह ड्राई नहीं हो देन आप सिर्फ यही लगा के सो सकते हो. दो आई विल आस्क यू गाइज टू यूज अ नाइस मॉइस्चराइजर बिकॉज दैट सील्स द डील. सो वो मैं बताऊंगी आपको. बट अगर आप नहीं लगाना चाहते फॉर सम रीजन देन दिस इज गुड टू गो. लाइक दिस मॉइस्चराइजेज योर स्किन really well. Next up are 2 hair products. So this is the Aveda thickening tonic and this is how it looks. This is a very small bottle as you can see. This you have to spray onto your scalp. आपको ऐसे scalp में करना होता है and then you have to massage it and it gives you that volume. So it actually gives you a little volume but it is not mind blowing. Like I will not say कि ये एकदम mind blowing ही कुछ है, ऐसा तो कुछ नहीं लगा मेरे को. But it was nice. अगर आपको थोड़ा बहुत एक उम्फ देना है अपने आपके हेयर पे then for that it's fine, but I don't think it's life changing or something like that. So yeah, it's okay, but I don't think I'll purchase it ever again. The final product is this hair product from Love Earth, organic onion oil, hair loss, dandruff, accelerates hair growth. So this is how it looks and I have not tried it, so मैं आपको नहीं बता सकती कैसा वर्क करता है. तो मैंने इसके बहुत अच्छे रिव्यूज सुने हैं on Instagram, though they are paid reviews, but still I just wanted to give my opinion on the same to you guys ताकि आपको पता चले कि अगर स्पॉन्सर नहीं है तो क्या रिव्यूज है. So that's why I purchased it and let's see whether it works out for me or not. Next up I bought some body products from Only Bath and Body Works. So the first one is this Rose Ultra Sheer Body Cream 24-hour moisturization and this is how it looks. And इसका smell rose एंड वनीला मिक्स करके जो होता है वैसा है. बहुत ही कॉमन स्मेल है बट बहुत ही प्लेजेंट स्मेल है. एंड अगर आपको वनीला एंड रोज अच्छे लगते हैं देन डेफिनेटली यू विल बी लाइकिंग इट. आई तो लव वनीला एंड रोज टुगेदर, सो ऑफ कोर्स आई हैड टू बाय दिस. द सेकंड वन इज दिस बॉडी शॉप्स सॉल्ट वाटर ब्रीज एंड दिस इज अ वेरी tropical fragrance. It has violet leaves, water blossoms, white musk, captures the essence of dewy freshness and warm sunlight. Yeah, it actually feels like कि अगर आप कोई वेकेशन पे हो, कोई वाटर बॉडी के पास हो एंड आपको जैसा फील होगा वैसा ही एक ये फ्रेग्रेंस है एंड वैसा ही इसका स्मेल है. It is really fresh. अगर आपको fresh and clean fragrance चाहिए then this is the product you should go for. And the final product that I love the most, जो मेरा favorite है इन तीनों में से, that is Into the Night and this is how it looks. And to be honest मुझे पता था कि वो दो मुझे पसंद आएंगे because obviously I like those fragrances, so मुझे पता था. But इसके बारे में I was a little confused because this says raspberry noir, velvety rose petals. And I was not really sure about this particular product because ये raspberry noir and ये कुछ sexy सा smell बताया जा रहा था. Like obviously it's Into the Night, so sensuous and थोड़ा sexy type का smell होगा. And मुझे पता नहीं था कि वो smell कैसा होगा, कितना अच्छा लगेगा, मुझे कितना अच्छा लगेगा because again I am very sensitive to scents and कुछ भी scent अगर मुझे पसंद नहीं आता वो मेरे दिमाग पे चढ़ जाता है and मैं like बहुत headache होने लगता है मेरे को. Oh my god, when I smelled it, it was out of the world. It is a very sexy scent and अगर आप sexy feel करना चाहते हो, अगर आप
नाइट, एंड ऑब्वियसली दिस इज नॉट अ डे सेंट, दिस इज डेफिनेटली अ नाइट सेंट. अगर आप सुबह ही लगाओगे तो आपको ही वो फील नहीं आएगा. सो नेवर यूज इट इन द मॉर्निंग और इन द आफ्टरनून, यूज इट ओनली एट नाइट. एंड अगर आप किसी पार्टी में जा रहे हो, लाइक ये आप नॉर्मली पजामा में पहन के नहीं रह सकते. लाइक इट डज नॉट गिव यू दैट वाइब. वो मुझे इतना ही पसंद आया दैट आई थॉट कि नहीं, मुझे इसका मिस्ट भी चाहिए. सो आई पेयर्ड इट. मैंने ये भी खरीद लिया और ये खरीदने के बाद मैंने ये भी खरीद लिया बिकॉज आई एक्चुअली वॉन्टेड कि नहीं, दिस इज समथिंग एल्स, दिस इज समथिंग एल्स. अगर आपको एक सेक्सी स्मेल चाहिए, अगर आप सेक्सी स्मेल करना चाहते हो, वो फ्रेग्रेंस चाहिए, दिस इज द वन फॉर यू. डे अप्रोप्रिएट फ्रेग्रेंस चाहते हो, देन यू कैन गो फॉर द सॉल्ट ब्रीज वन. एंड अगर आप नॉर्मली जस्ट यू लाइक रोजेस एंड वनीला, देन you will like this one. But this is especially for night and especially for those days when you are feeling a little extra spicy, a little extra fierce. So yeah, that's how I will describe it. I don't know आपको समझ में आया कि नहीं, but I tried my best to explain it because बहुत मुश्किल हो जाता है fragrance समझाना in videos because आप smell नहीं कर पाते हो. But trust me, बहुत अच्छे, ये चारों ही बहुत अच्छे हैं and I highly recommend you guys to check it out. Next up is this huge bottle from Nivea. This is the Body Milk Moisturizer, 48-hour intense moisture care, very dry skin, and this is what I apply on my entire body. This I apply only till my hands, like इतना तक मैं लगाती हूँ, and बाकी body पे I am using this because ये अगर मैं पूरी body पे लगाने लगूंगी, this will be like finished in a day or two because I am huge, I am 5'10", so of course I am huge and this will not suffice obviously. So मैं सिर्फ अपने hands पे लगाती हूँ just to smell it रात को, and ये मेरे पूरे body पे जाता है. And obviously just because it's summer, don't think कि आपको moisturization की ज़रूरत नहीं है. Everyone needs moisturization, so definitely get your hands on this because this is a necessity. अगर आप अपने body को अच्छे से moisturize नहीं करोगे, then obviously आपको wrinkles आ जाएंगे जल्दी, आपकी skin elasticity खराब हो जाएगी, and we don't want that to happen. We want to look and feel young for the rest of our lives. So for that, moisturization is absolutely essential. And yeah, with that we have finished our today's haul, you guys. I hope you guys enjoyed it, and if you did, then please do not forget to subscribe to my channel, give this video a big fat thumbs up, and also comment down below कि आपको इनमें से कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, या फिर आपका फेवरेट प्रोडक्ट जो आपने खरीदा है नायका की सेल में वो कौन सा है. Let me know that in the comment section below. And also the commenter of the day goes to this person. Thank you so much for commenting on my videos and engaging with my content. It really means a lot. And I will see you guys next time. Till then, take very good care of yourselves. I love you and bye.